Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа 15-ҩык рахьтә 12-ҩык алахәын иахьатәи аилатәара. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба Аԥсны Ахада иааишьҭыз ашәҟәы араион ахадас Исидор Доча иҟаҵаразы адепутатцәа ирыдигалеит. Иахьа азҵаарас иқәгылоу апрезидент ишәҟәы азакәан ишаҳәо инақәыршәаны, 24-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, иара аамҭа иалагӡаны иааз ашәҟәы шәахәаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сидор Шьалодиевич дыззымдыруа ара аӡә шәыҟоуп ҳәа сыҟам. Аџьабаа иибахьои, иара араион, ақалақь агәыблыра имоу шәара зегьы ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абжьыҭирахь ииасаанӡа Сидор Доча Тҟәарчал араионтә еизара адепутатцәа рахь ихы нарханы иҳәеит, рыбжьы шырҭилакгьы гәалҭрак ҟамҵакәа ишыдикыло. Анаҩс иахьатәи аилатәара иалахәыз 12-ҩык адепутатцәа рыбжьыҭирала Исидор Доча араион ахадас дшьақәдырӷәӷәеит. Аамҭак азы араионтә еизараҿы депутатс иҟаз ахада ҿыц иазгәеиҭеит араион аҿы иҟоу апроблемақәа зегьы бзиаӡаны ишидыруа. Я не сомневался, то, что сегодня люди придут и проголосуют по одной простой причине, что мы хотим что-то сделать для города. Я спасибо вам хочу сказать огромное по одной простой причине, что мы должны вместе здесь жить и вместе заниматься своими проблемами. Я уверен, что хотя ваша депутатская заканчивается через 2 месяца, некоторые останутся, некоторые пойдут в другую работу. И мы совместно полезную работу будем вести для города. Мы так просто жить не можем, мы что-то хотим что-то изменить для города. И спасибо ещё раз огромное за то, что проголосовали за меня. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба аилатәара ахыркәшамҭаз иазгәеиҭеит, имариам еиҳаракгьы акоронавирус иадҳәалоу акарантин аамҭа ҳашҭагылоу. Аха араионтә еизара адепутатцәеи ахада ҿыци рҳәоу еиқәшәаны аус еицырур, ауадаҩрақәа ириааиуеит ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада иусбарҭа ахаҭарнак. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.